Karbi Anglong laki isi kilir seng anglong busi hokpon lo. Bangso kilir seng anglong kelang alon dopi kangjang. Bonda bangso kilir seng anglong non nang wirang rang aporsi nang libom lo. Athe bangso Karbi Anglong along le state ka prekpen nang petchet. Lapen district ka prekpen nang petchet ajok aphiong along le aphaya bangke nang jumbom lo. Karbi Anglong arlo Nagaland asor hemrit ka chikim hangjo aphita Karbi Anglong Autonomous Council lapan forest asai ka matum ing samdun ripoma KAAC pen Border Development Board Chairman Willingson Phangcho mate rijak dera lapan Forest Board Chairman Sarthek Ramsa Pinyarni Konatsi kedoko Forest along le along hemrit ka chikim hangjo aphita langdun ding anchotpoma Athe Nagaland pen Karbi Anglong ahoyalong kido Ronga Pahar range along le along amatsi nonamat naga atum hemnang chikimbong Bonta forest asai ki pen danglok Karbi Anglong Autonomous Council atum thangmat kachilangdun kavidara jok ahem abangke ketang piji ansi dolo Bangso putha kachini je aphanpura Ronga Pahar range arranger Chandra Singh Kro aphan birtalu Bonta bangso ahem kachikima putha thangmat nangke pachini donamatsi avu Kedamtang apor Forest Board Chairman Sarthek Ramsa along Forest asai hem along damsi Saipu kachido dea puthak pinnangan kipudam dolo laban Border Chairman Willingson Phangcho mate rijak dera bangke khei longri longpat ajoini hele kaman pen kache songa bang phulo bonta pini arni naga atum Karbi Anglong arlo nanglu chok pen hem kachikim hangjo apor kelang dundinga bangke isi manghume me halaso kache song kelak lo mabuta karjupon mi alam bino Bangso hem kachikim bompen langdam pulote Karbi Anglong along le bangke suri kebra pharo hinira thongkebra pri mate 10,234 square kilometer bangke ave dedlo maputa jongdam me binonglo lasi khai le doseta me longle ave te rengun e lasi khai longri aphana bangke Karbi Anglong Autonomous Council kachare atuma hin peseta me ardi ki pipona bang akenang sor News report Karbi Anglong Live